¿Sabías que según la Organización Internacional del Trabajo, solo el 48,9% de los niños del Paraguay viven en la zona rural y el resto en la zona urbana? ¿Se imaginan cuántos chicos no han visto ni escuchado animales salvajes o del campo? Somos los alumnos del Tercero BTI y el día de hoy desarrollamos un programa en donde los chicos pueden aprender sobre los animales de una forma muy creativa y divertida. Fuimos capaces de hacer esto posible gracias a nuestros conocimientos de programación. Ahora les invito a que nos acompañen en este proyecto y que juntos podamos aprender. Bueno, acá como pueden ver tenemos el programa en nuestra máquina. Ahora les mostraré cómo suenan los animales. Acá tenemos el tigre. Acá tenemos el elefante. El pato y el caballo. Transición. Oh. Ahí. Acá tenemos la rana. Acá tenemos el oso. El delfín. La vaca. La oveja. Y el pajarito. Muchas gracias.